Ho ka peujuang-peujuang Aceh nyang jinoe ka jeuet keu wakil rakyat, ka jeuet keu gubernur, ka jeuet keu bupati, neupeumeurdeka pajak bumi bangunan di bumoe Aceh nyoe. Kareuna kamoe yakin, ureuëng droeneuh mantong na darah-darah peujuangan untuk Aceh. Mungken ureuëng droeneuh hana neutuoh beusuara jinoe, kamoe ka beusuara jinoe. Dan neutulông rakyat jinoe cukôp meudeurita deungon cukôp le alfa-alfa, indo-indo. Seumpit ureuëng-ureuëng payah geutôb lapak. Neutulông Pak Dewan, neutulông Pak Gubernur, Pak Bupati nyang mantong na meungalir darah peujuangan. Sisa-sisa darah peujuangan nyang barakon harapkan meurdeka, neupeumeurdeka nyoe lé. Neupeumeurdeka lagée Mualem peugah, peumeurdeka dalam bingkai NKRI, ho ka Mualem. Meurdeka dalam NKRI, ho ka Imum John nyang barakon geumeulagu. Jinoe ci suarakan. Imum John jinoe ka duek keu dewan, ci suarakan lé nyoe. Hapus pajak bumi bangunan di nanggroe Aceh Darussalam sebagaimana di Jakarta dan Padang. Meuhana, rakyat hai tuoh lé nyang teuh nyang beutôi. Meupeujuang mantong nyang barakon dipeurtaruhkan nyawa, han jitem beujuang lé keu rakyat, kareuna mungken kana jabatan, meuáh cakap, kana péng. Barakon item kareuna susah, item jak muprang, jak reubot meurdeka. Rupa jih kon mandum. Bék na beurita, bék tadeungoe lé haba-haba nyan bak rakyat. Rakyat beumantong peucaya keupada peujuang-peujuang, keupada Mualem pimpinan, bahwa ureuëng droeneuh memang beutôi-beutôi neupeuhatikan rakyat Aceh. Hana susah. Tinggai teken-teken sagai. Teken pajak bumi bangunan dihapuskan cara neumita. Teken kiban cara peuseumpit lagée di Padang, rakyat-rakyat kecil, saudara-saudara tanyoe. Rakyat Aceh, bansa Aceh, beumudah watée di buka keudè. Jinoe sét lé kudong Bapak. Nyan neukalon ho ka Imum John nyang carông meulagu barakon. Suarakan nyan droeneuh jinoe di parlemen nyang ka neuduek jinoe. Nyoe kon beungéh nyoe, nyoe untuk rakyat.